Semalam kan gerakan nasional riba lah. Semalam jadi kan riba itu kesimpulannya ada empat semalam lah. Pertama, riba fadl, riba yang lantaran ada labih balabih di situ. Riba fadl namanya. Yang kedua, ada jua pulang namanya ribanya riba yad. Kenapa? Karena di situ ada lambat menjulungnya. Yang ketiga, ada namanya riba nasa. Riba nasa itu nang seharusnya kada boleh berhutang, harusnya berhutang di situ. Riba nasa ya lah. Nang keempat, ada namanya riba qarad, riba nang ada terjadi dalam hutang piutang. Semalam dalam hutang piutang itu setiap hutang nang ada menarik kemanfaatan itu hukumnya riba. Namun semalam catatannya walakin jar sidin la yahrumu indana, kada haram di sisi kita illa idza syurita fi aqdi, apabila, kecuali apabila yang jar manfaatan itu disaratakan waktu akad. Itu nang kada boleh. Bila tapander di akad nang kada boleh ya lah. Bila tapander di akad kada boleh. Apabila kada tapander di akad berarti kada apa-apa. Itu lah. Habis itu pulang semalam masalah sanda menyanda nang biasanya ya kah, nah lah, ulun butang lawan, nah, aku mautangi 10 juta ya kah, sandaannya kena kuhumani, kena aku nang menghumainya. Nah, namanya disyaratkan di dalam akad ya kah, maka hukumnya itu fahiya haramun, haram ya kah. Illa idza abahahum manfaatal ardi kharijal aqdi, kecuali pembulihan memanfaatakan tanah itu di luar akad. Nah, lain jakanya kaya ini. Nah, anu ku mautangi 10 juta, nggih, terima kasih banyak, nah itulah anu ku manu bantu sandaannya, nggih, nggih. Dah tuntung dah. Anu, pahumaan ulun tu, bila pian handak memakainya, silahkan ja pakai. Pakai ja pian. Silahkan ja pakai. Nah, itu tadi ya, boleh. Itu namanya abahahu. Inya membulihakan. Ya lah, tapi di luar akad. Habis itu pulang semalam, walam ya'udda ba'duhum ribal qardi li'annahu min ribal fadl. Sebagian ulama kada menghitung tiga aja, riba fadl, riba qarad kada termasuk. Kenapa? Karena di dalam riba qarad itu sama aja lawan riba fadl. Kenapa? Ada unsur labih balabihnya gitu. Wa syurita fi bai'in ribawi, dan disyaratkan pada barang yang ribawi. Wa huwa, dan bermula ia barang ribawi, mahsurun fi syai'aini, itu terhingga pada dua macam. Jadi ada kena istilahnya barang itu. Berarti ini masalah saman lawan musman lah. Jadi semalam kan kita sudah belajar yang ketiga semalam lah, si al-ma'qud, al-ma'qud alaih. Ma'qud alaih ini kan semalam ada dua. Yang pertama saman, yang kedua musman. Saman lawan musman ini semalam syaratnya ada lima nih. Ada lima lah. Nah, ini syaratnya yang lima haja. Ini apabila barangnya lain barang ribawi. Bila barangnya ini kadada mengandung unsur ribawi. Tapi apabila barangnya ini mengandung unsur ribawi, bertambah pulang syaratnya. Tambah banyak kan syaratnya. Nah, barang ribawi ini ja, barang ribawi ini ada dua. Ya kan? Jadi barang ribawinya nang ada dua, ya kan? Yang pertama apa? Mat'um. Mat'um yang pertama mat'um, yang kedua kena naqad lah. Ya. Jadi yang pertama mat'um, yang kedua naqad. Jadi makanan lawan naqad, emas lawan perak, ya kan? Nah, jadi bila yang dijual ini masalah makanan lawan emas lawan perak, bahati-hati ai. Kenapa bahati-hati? Karena makanan lawan emas lawan perak ini kena termasuk barang ribawi. Bila barang ribawi, masalah syaratnya talabih pada lima ni ja. Ya kan? Labih pada lima tu ja, ada lagi kena tambahan-tambahannya. Ya kan? Jadi menjual makanan, menjual emas dan perak itu telain sedikit. Beda lawan menjual kendaraan aja beda. Ya kan? Ada sedikit kena tambahan-tambahan. Yang pertama, ini kita catat yang dulu sedikit nah, arti ribanya dulu nah. Arti riba. Arti riba. Arti riba. Wa hadduhu lughatan, dan bermula ta'rif riba secara bahasa. Wa hadduhu lughatan, dan pengertian riba secara bahasa, az-ziyadatu, ziyadah, az-ziyadatu. Wa syar'an, dan menurut syarak, muqabalatu iwadin, muqabalatu iwadin bi akhara. Majhulit tamasuli. Majhulit tamasuli fi mi'yar syar'i. Mi'yar. Fi mi'yar syar'i. Halatal aqdi. Au ma'a ta'khirin fil iwadaini, fil iwadaini. Au ahadihima. Nah, titiknya gitu, itu pengertian riba itu. Jadi yang namanya riba itu kalau dari segi bahasa ziyadah, bertambah, bertambah. Tapi kalau dari segi istilah agama, yang namanya riba itu muqabalatu iwadin, yaitu apa semalam muqabalatu. Muqabalatu apa? Apa? Serah terima iwad apa? Apa? Barang kan? Ya lah. Barang ya lah. Muqabalatu iwadin. Tapi kan semalam muqabalahnya itu ai aqdun, aqdu muqabalatin gitu lah. Jadi akad yang mana akad itu ada mengandung muqabalatu iwadin, serah terima barang bi akhara, dengan yang lain. Jadi inya ini menjulung barang dengan yang lain, majhulit tamatsuli, yang kada diketahui tamatsuli, samanya. Kada diketahui samanya. Kada sama bahasa kitanya. Fi mi'yar syar'i, pada takaran yang sudah disepakati agama. Fi mi'yar syar'i, pada takaran atau timbangan yang sudah disepakati dalam agama. Seikung salitar, ya lah. Seikung 2 liter. Nah, ini namanya kada sama namanya. Majhulil tamatsul namanya lah, kada sama namanya. Inya maka karena kan pin ada di bawah sini lah. Anu, nau' tuh kada dipandang lah. Jenis yang dipandang lah sini lah. Apa? Nau' tuh rasanya kada dipandang, jenis yang dipandang. Rasanya lah, coba kena lah, kena kita tidak dapat kita. Ini soal mutolaah dulu ya. Rasanya kada dipandang nau' tuh rasanya, jenis rasanya. Meskipun berbeda nau' tapi satu jenis, ya kan? Itu harus tamatsul. Nah, itu tuh. Ya. Rasanya seperti itu, ingatan itu nang rasanya baras, baras. Unus wan dolok. Ya lah, unus lawan dolok ya lah. Itu jenisnya sama-sama baras, tapi nau'nya beda. Ya lah, beda nau'. Itu rasanya harus sama, tetap tamatsul. Kenapa? Karena sama jenis, harus sama-sama salitar. Inggih. Coba kena rasanya lah. Coba rasanya kena. Nah, kita masuk makum kena. Makum makanan. Au ma'a ta'khirin fil iwadaini, atau nya kada berbeda, kada, sama aja padahal. Tapi ada ta'khir fil iwadaini, ada keterlambatan pada dua benda itu. Dua barang itu lambat. Seikung menukar emas, tapi lambat menjulungnya. Padahal sama-sama segram jua, tapi lambat menjulung. Ya lah. Nah, itu namanya riba jua kena. Nah, lambat menjulung. Ya, lambat menjulung. Lambat menjulung. Kada kawa takabut, ya lah. Kada serah terima, kada. Au ahadihima, atau salah satu dari keduanya. Nah, sambungannya pulang, Guru, ada, Guru, dapat dulu nang jawaban pun Awi, ya lah, dapat dulu sambungannya. Amma qauluhu muqabalatun, sambungannya, Guru, catatannya. Amma qauluhu muqabalatun, adapun ucapan sidin muqabalah, ya lah, ai aqdun dzu muqabalatin, akad yang memiliki apa tuh? Serah pertukaran, akad yang ada mengandung pertukaran. Nah, fa idza lam yakun hunaka aqdun, maka apabila tidak ada di situ aqdun, akad, fa idza lam yakun hunaka aqdun, bila di situ kadada akad, kita kan kadada bapander tuh. Pokoknya lawan kawan sudah burup kah? Itu aja nih, burup aja kita, ya kan. Kadada tukar jual, kadada situ, ya kan. Faqad kama law ba'a mu'aqatan. Faqad, maka sungguh, kama, seperti, law ba'a mu'aqatan, jikalau menjual inya secara mu'aqat, artinya sekadar julung menjulung aja nih. Wa huwal waqi'u fi ayyamina ghaliban. Wa huwal waqi'u fi ayyamina ghaliban. Dan itulah, dan kejadian inilah yang terjadi pada saat ini. Kebanyakannya kayak itu terjadi, ya. Artinya, anu, melakukan transaksi, ya kan, nang di situ ada mengandung unsur riba, mu'aqat, ya lah. Imma kada baakad, imma bapander seikung kurang, akad itu kada sempurna. Itu jawabannya, Pak, lam yakun riba. Itu kada riba hukumnya. Hah? Lam yakun riba. Wa in kana haraman, meskipun haram pang hukumnya. Haram hukumnya, tapi kada riba. Haram aja, tapi kada riba. Masih halal tadi berarti gitu. Wan? Masih halal tadi gitu. Haram lah masih. Kada riba kan? Ya kan masalah riba asalnya nih. Tapi haram lah. Masuk tetap. Cuman ini kan mungkin sidin pakai konsep yang menyatakan mu'aqat kada boleh. Kita belum tahu ibarat yang mengatakan Imam Nawawi mu'aqat boleh. Ini kan dia konsepnya itu mu'aqat kan, mu'aqat itu kan mu'tamadnya kada boleh. Jadi bila mu'aqatnya kada boleh, maka lain riba pang, tapi tetap jua kada boleh, haram hukumnya. Iya, itulah yang bujur jua gitu ya. Mantap, ya, mantap. Lakin, ya kan? Lakin namun aqalla min hurmatir riba, di bawah daripada keharaman riba. Itu berarti kada apa-apa, ya Allah. Tadi jual beli itu lain caranya nang lawan. Tapi hadiah itu termasuk muqabalah, termasuk bai'. Termasuk bai' lah. Menerima aja, kada ada serah terima antara iwad ini dengan Sikung bari, sikung membari. Sikung menerima, cuman yang ini kan memberi ke ini. Bila sikung membari pulang, kan biasanya aku bari aja, nah aku bari jua. Gitu, kita gitu lah, hadiah aja. Nukar apakah biasanya kan, Al-Quran kan kita berhadiah nih, artinya kita memberi duit, urang memberi Al-Quran nih, atau kita memberi inya nasi bungkus iwak hintalu, inya membagi kita nasi bungkus iwak ayam, itu akad muqabalah lah. Jadi ini guru, kada pakai bahasa aqdun, aqdun kan masih umum. Ini langsung bai'un. Bai'un aja lah. Oh, berarti kada apa-apa berarti boleh bisa. Masih yang kada makan hintalu ya. Sudah. Jadi yang pertama mat'um. Nah, mat'um, nah, jadi hati-hati bila mat'um ini. Mat'um lawan makan kan barang riba dua tadi lah. Iya. Mat'um sama mat'um, mat'um lawan makan lah. Makan sekarang kena. Kalau misalnya mat'um kan lawan makan dan makan sama-sama barang riba dua jenisnya dihurupakan ya, Pak. Anu kada apa-apa, nya kena. Bila jual beli itu mat'um lawan mat'um, ini bahaya. Lah, bila nakad lawan nakad, kena ada syarat tertentu. Ini kan ini masih kita bicarakan bila barangnya ribawi, ya lah. Artinya kena syaratnya ini bertambah nih. Nah, apa gerang barang ribawi? Mat'um barang ribawi, nakad barang ribawi. Mat'um ini bisa mat'um lawan mat'um, ya kan? Nakad bisa nakad lawan nakad, itu ada syarat-syaratnya. Atau nakad lawan mat'um, kaya apa syaratnya? Ada pulang tambahannya kena. Ini termasuk riba lah, misalnya, nah, mat'um lawan nakad nah. Mat'um lawan nakad kada pang. Nah, termasuk mat'um sama mat'um kan masuk riba ya barangnya ya. Tapi bila pian menyambat mat'um, mat'um ini pas barang ribawi. Namanya barang ribawi, nakad barang ribawi, tapi bila nakad lawan mat'um pang jual belinya, Iya, itu maksudnya. Anu, jadi riba lah. Bisa aja kada jadi riba, tapi kalau mat'umnya tetap disambat barang ribawi. Bila salah jadi barang ada unsur. Mat'umnya, mat'um sama mat'um bila tasalah riba. Nggih. Nakad sama nakad bila tasalah riba. Riba. Mat'um bahurup-hurupan lawan nakad tapi inya kada salah. Kada riba. Kada riba, amun tasalah. Masalah kada sah jual belinya. Ya, termasuk riba kada? Ada, ada. Ada kaitu tah. Bilanya mat'um lawan nakad. Ada. Tapi bila kita menunjuk mat'umnya, mat'um itu barang ribawi. Sebenarnya riba sudah ya lah, tapi masuk pertanyaan. Jadi riba kada? Jadi riba kada? Nah, kaitu aja lagi. Dua barang yang digabungkan, yang Ada, ada. Bila terpenuhi aja syaratnya kada jadi kena. Kalau nakad tuh termasuklah duit kertas. Situ kan perak. Iya. Nakad itu aja kena guru ai. Kan ulama tuh beda lah, tapi yang paling jelas sudah kita termasuk. Karena bila kada kita masukkan duit, ujung-ujungnya kena anu zakat kena. Ini ada orang bahurup duit nang anu nih. Nang Duit ada lawan duit nih. Yang bahandak raya ini kan biasanya ada banyak orang. Itu kan kita ini guru masalah duit tuh. Tapi kurang duitnya. Duit. Duit itu kan dicetak berdasarkan simpanan emas di sebuah negara. Jadi sebagai tanda Emas. Emas. Nah, cuman kan kayak semisal kayak Amerika kan barang aja mencetak duit sebanyak-banyaknya. Nah, jadi bukan sebagai tanda untuk cadangan emas di sebuah negara itu. Misal itu. Kada, berarti bila bahurup duit lawan duit ada berkurang. Berarti duit itu dianggap nakad kada? Ulun semalam tuh guru pembahasan, coba di pembahasan itu karena memang duit itu sebagai tanda terhadap cadangan emas di sebuah negara. Ada, berarti nakad dianggap nakad kada? Dianggap nakad karena dia sebagai tanda cadangan emas. Ya lah, bila dianggap nakad, berarti bila duit bahurup lawan duit, Jadi harus harus termasuk. Harus termasuk lah. Nah, sedangkan real dan faktanya bahurup duit anu 500.000 pakai duit 50-an, berkurang kena 50, 150 aja kena korbannya. Ya lah. Kita nih bisi duit 500.000, handak bahurup lawan duit 20-an biasanya lah. Duit 20-an. Itu kena hurupannya kada 500.000. Ya lah, ampat setengah aja kena hurupannya. 150 aja kena hurupannya, berarti ini kan muqabalah antara 500 lawan 400 nih, berarti terjadi muqabalah, sedangkan ini kita anggap nakad, berarti hukumnya haram, kada boleh. Kada tamasul. Nah, nang pas tuh, ya kan? Dulu bisa jua kaitu guru belajar. Nang pas tuh kaya ini modelnya. Anu, menjulung kita 500.000, dihurupinya 500, ya kan? Kita julung pulang lawan upahnya 50. Upahnya 50. Aku bari ikam 50. Apabila 500 langsung hurupannya 450, Bila kita kategorikan itu adalah naqad, maka menjadi syaratnya harus tamasul. Tamasul. Bila kita anggap naqad lah, tapi kan kita belajar dulu lah. Tapi anu balas masalah zakat tuh dianggap naqad ya. Masalah zakat dianggap naqad. Tapi kan ada di sini, rasanya ada di sini. Kita baca dulu lah. Jadi yang namanya mat'um, namanya makanan itu adalah ai di dalam ma qusida lit ta'mi. Nah, sesuatu yang diqasad, yang dikehendaki lit ta'mi untuk dijadikan makanan, apa? Taqawwutan, untuk dijadikan makanan pokok. Bisa, au tafakkuhan, atau dijadikan tafakkuh itu apa? Cemilan aja ya, termasuk jua. Jadi cemilan aja. Ya kan? Cemilan. Kada makanan pokok kada. Jadi makanan santai aja lah, makanan santai aja. Termasuk jua harus termasuk barang ribawi jua, berarti ini hati-hati jua berarti jual belinya. Au tadawiyan, atau makanan itu dijadikan untuk obat. Ini ke pinggir pulang lah. Jadi pokoknya makanan-makanan itu bisa taqawwutan kah, tafakkuhan kah, tadawiyan. Pokoknya bila makanan iya, bila makanan iya. Tapi kada termasuk pang lah bila makanan itu kada taqawwutan, kada. Makanan itu taqawwutan kada, tafakkuhan kada, tadawiyan kada. Lombok tuh, itu kada termasuk barang ribawi lombok tuh. Ya kan? Dijadikan makanan pokok kadada. Ya kan? Jadikan makanan sekadar cemilan. Makan iya lah. Kalau jadi lombok tuh kada barang ribawi lombok tuh. Kada termasuk ya lah. Ya kan? Kada termasuk. Maksudnya jadi mat'um itu modelnya ada tiga, ada ampat mat'um itu, tiga nang termasuk anu ribawi. Terus obat belawa aja dulu ya. Ta'addum, Guru. Hah? Maksudnya ta'addum, jadi lauk lombok. Ada lu urang lauk lombok. Jawa tuh. Jadi lauk lah. Iya kalau guru ya. Ambil lombok daripada kada baiwak. Lah. Tapi orang Jawa itu bisa ucap. Tiba aja lah Korea. Kita pindah dulu, nah. Kita pindah ke dalam itu, nah. Kita pinggir dulu, nah. Ke pinggir lah. Ke pinggir dulu. Nah, jadi mat'um dulu. Jadi pahaman kita dulu lah. Mat'um ini ada ampat berarti nih. Ya lah. Mat'um ini ada ampat. Pertama, makanan pokok. Ya kan? Habis itu Cemilan. Cemilan, saya catat cemilan ya lah. Cemilan. Makanan apa yang kita nyambat? Makanan ringan lah. Makanan ringan lah. Ya lah. Berarti taro-taro masuk lah. Cemilan. Kacang. Kacang lah, aja cemilan-cemilan. Cemilan beda. Cemilan apa lagi? Waci. Makanan pokok, cemilan. Tadawian lah. Tadawi, nah, ada sebuting pulang. Ngini nih pokok lain, cemilan lain, tadawian lain. Ada sini apa nyambatnya kita ya? Nah, Ta'addum. Lain ta'addum. Ada lah sini lah. Ada sebuting lagi. Nah, kada tercatat nih. Ada lagi aslinya sebuting lagi. Jadi makanan itu inya tuh kan diulah, kada diulah. Ada lah. Hah? Buat? Tadi tuh jadi kan anu lauk. Nah, kita baca dulu ke pinggir dulu lah. Pinggir dulu lah. Kal burri, seperti gandum. Kal burri, seperti gandum. Tapi bur itu gandumnya kualitasnya bagus lah. Bur itu gandum tapi kualitasnya bagus. Wasya'iri, dan gandum jua. Ini jangannya baras, burr tu siap, sya'ir tu dolo. Hah? Yang burr tu kah? Ya kasar. Dolok tadi. Ya dolok tadi. Gandum kurang bagus lah. Ya tadi dolok jangannya bahasa kitanya. Wattamari ya. Wattamri lah. Tamrun kah tamar lah? Tamrun. Tamarun lah. Kurma tu apa kurma tu? Tamrun lah. Wattamri ya kah, dan kurma. Wazzabibi, dan zabib, zabib itu apa? Anggur. Wal milhi, dan uyah penyedap. Wal aruzzi, baras, baras kita lah, baras. Nah, itu termasuk mat'um. Wadzarrati, jagung, jagung. Wal fuli, dan kacang, kacang pul. Kacang pol, pol. Hah? Ya kacang pol, kacang pol. Ya kacang-kacangan masuk aja tuh. Kacang-kacangan cemilan. Nah, enggak. Apa? Kacang panjang. Masuk, kacang panjang itu masuk. Sayur. Sayur, ya kan? Ya kan? Dan termasuk udum lah kan? Udum jadinya. Berat lah. Kita buka mata kita baca lah. Salah tabur ya kan? Ke dalam tulang, ke dalam tulang. Wadzalika, dan bermula yang demikian itu, ya kan? Kenapa jadi nang tiga buting tu dianggap anu, dianggap barang riba? Kenapa? Li'annahu fil khabaril ati, karena bahwasanya pada kabar yang akan datang, nassa 'alal burri, menunjukkan ia atas bur, wasya'ir, dan sya'ir. Wal maqsudu minhuma, dan anu dipaham daripada hadis Nabi memadahkan bur lawan sya'ir, at-taqawwutu, makanan pokok. Padahal hadis Nabi itu bur lawan sya'ir ya, Bang, ya. Tapi ulama memaham bur lawan sya'ir itu kenapa ilatnya jadi Nabi memadahkan barang ribawi, oh, berarti taqawwutan nih, makanan pokok. Wa ulhiqa bihima, dan dikaitkan dengan keduanya, dengan bur lawan sya'ir, fi ma'nahuma, pada makna keduanya, pada makna keduanya itu bahasa kitanya dijadikan makanan pokok nih. Kal fuli wal aruz, seperti buncis, pul tu dah bitanya tu. Kal fuli seperti buncis, kacang pul tadi lah. Itu buncis. Yang buncis apa sih terjemahnya apa gerak? Kita sampaikan ya. Wal ful, dan kacang pul, wal aruz, dan baras, wal dzarrati, dan jagung. Nah, tiga buting itu, ya kan? Kan tadi kayak ini lah. Hadis Nabi menyebutakan tamar, hadis Nabi menyebutakan bur dan sya'ir. Jadi ujar ulama, Nabi ini kenapa menyambat bur lawan sya'ir? Oh, bur lawan sya'ir itu jadi dianggap barang ribawi karena ini adalah taqawwut, makanan pokok. Berarti bila alasannya makanan pokok, nah, sedangkan makanan pokok ada dua nih, nih, berarti termasuklah kacang pul, ya kan? Kacang pul termasuk, ya kan? Jagung bagi urang nang makanannya jagung, ya kan? Napa lagi kita? Baras. Nah, jadi baras ini karena sama-sama taqawwut, maka disamakan lawan bur dan sya'ir, itu susunannya, ya kan? Wa 'ala tamri, dan atas tamar. Tamar itu apa? Kurma, ya kan? Wal maqsudu minhu, dan maksud daripada itu kurma, at-tafaqquhu wat ta'addumu, yaitu cemilan dan dijadikan lauk. Ta'addum itu lauk. Fa ulhiqa bihi ma fi ma'nahu. Iya, pian bujur, Guru ai. Kurma tu dasar jadi iwak, Guru ai. Ya, Habib anu, Guru. Syekh siapa? Ad-Dugail siapa? Syekh Ziyad Ad-Dugail. Makan lagi. Ada kurma, ambil, ini makan nasi nih. Jadi kurma tadi mengacak, dikacak ke nasi nih. Jadi culun. Kurma jadi nasi. Jadi kurma tuh sidin alat nasi. Kata sidin ka nasi itu kurma tuh, makan sekali. Disurung asal dirasuk lo manis. Wah, apa? Bisa jua. Kawa ta'addum ya. Fa ulhiqa bihi ma fi ma'nahu, maka dikaitkan apa yang semakna dengannya, artinya sama-sama tafakkur dan sama-sama ta'addum. Kazzabib, seperti zabib, anggur, wattin, dan tin. Wa 'alal milhi, dan atas uyah, wal maqsudu minhu al islah, penyedap lah. Ya, islah itu penyedap, bahasanya penyedap. Fa ulhiqa bihi ma fi ma'nahu minal adawiyah. Maka dikaitkan dengannya pada barang yang semakna dengannya, ya, islah atau islah tadi lah, minal adawiyah, daripada adawiyah. Adawiyah itu ubat-ubatan kan, ya, atau gasan penyedap ya lah. Kasakmunia. Sakmunia, sakmunia itu sakmunia berumur. Sakmunia itu jar obat cahar, obat cahar. Sakmunia itu obat gasan, termasuk makanan anu tumbuh-tumbuhan jua, namun khasiatnya itu gasan mencahar. Sakmunia gasan mencahar. Wa za'faran, dan za'faran. Za'faran itu kaya benang halus-halus gasan pawarna makanan. Za'faran itu kaya benang halus-halus kaya gasan pawarna makanan. Za'faran. Tapi lain kunyit, lain kunyit kaya wadah kita tuh sama kunyit lain. Lain kaya kunyit wadah kita ini bentuknya kaya benang halus. Jar halus. Biasanya jar gasan nang makanan-makanan Arab itu gasan pewarna itu. Pasangin. Wa minal mat'um, dan termasuk makanan jua, al-ma'u, banyu. Banyu itu termasuk mat'um. Nah, kan? Fahuwa ribawiyun, maka banyu itu termasuk barang ribawi jua. Nah, artinya hati-hati jua jual banyu, ya kan? Hati-hati jual banyu, hati-hati bajual banyu. Nah, hati-hati bajual banyu. Wa tasmiyatuhu ta'aman ja'at fil kitabi was sunnah. Menamakan banyu itu dengan ta'am itu ada di dalam Quran dan hadis. Qala ta'ala, firman Tuhan, "Fa in lam yat'amhu fa innahu minni. Wa man lam yut'imhu fa innahu minni." Maka barang siapa tidak memberi minum akannya, fa innahu minni, maka bahwasanya minni, dari aku. Wa naqdin, dan naqd, ai dahabin wa fiddatin, seperti, ya kan, emas dan perak. Walau ghaira mudarrabaini, dan meskipun tidak, apa, mudarrabaini itu diapa? Ditempa, ditempa itu diapa? Dicetak, meskipun kada dicetak lagi, ya kan, masih serpihan dibuati banyu raksa aja, masih kaya itu aja. Kahuliyyin, seperti perhiasan. Huli itu kan perhiasan. Apalagi semuanya itu wa tibrin. Tibrin itu apa? Emas. Emas balokan lah. Emas. Emas murni ya. Emas murni ya, kan masih balokan kaytu lah. Iya, balokan, balokan atau batangan. Masih kada diulah perhiasan. Di dalam, artinya ada di dalam. Terakhir lagi kita ke dalam sedikit nah. Nah, wa qala fi Tuhfah, dalam kitab Tuhfah, wa illatur riba fi, dan illat ribanya naqd, jauhariyatus saman, yaitu apa tuh? Jauhariyatus saman itu apa bahasa kitanya? Hah? Jauhari Saman lah. Jauhari Saman. Mahal kan? Mahalnya harga lah. Ini si sambungannya, sambungannya saya nah, fala riba fil fulus. Sambungannya fala riba fil fulus. Wa in rajat, meskipun rajat terkenal atau payu. Meskipun berarti sini memadahkan fulus kada termasuk nakad lah, karena bila baalasan nakad itu adalah jauhariyatus saman. Tapi bila kita maumpati kaya ini, ujung-ujungnya kena masalah zakat. Bisa kada bazakat, ya lah. Jadi bila masalah zakat, umpat dianggap nakad jua. Karena aku pakai itu ya, Pak. Di sini dulu kena bahasa rumit ya, sedikit. Allahu a'lam. Hanya karena kita masuk macam-macamnya. Aman aman. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una wa zidna ilma ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Inna minkum taqabbal ya karim. Banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Berarti fulus itu duit lah. Ya, berarti bila fulus tu kada termasuk nakad, bahurup nang kurang-kurang tadi. Kada apa-apa leh. Ya lah. Kada apa-apa lah. Ya lah, kada apa-apa berarti. Ya kan? Bila kita maanggap lain nakad, bila kita maanggap nakad, kada boleh ya lah. Sepakat kita. Hah? Kita sepakat ya. Nakad. Jumhur, jumhur, ya, jumhur. Apanya? Tuh.